sole sponsors for this program, Approved Services. Please contact them. Approved Services, they're wonderful. They are reliable. Very reliable people. You have all contacts on that banner. Do so. Do so, you will not regret it. Ali kodoo ke APS la, APS, they are reliable. APS, wo le mu ɲontaŋolu ti Gambia bankoo kaŋ aniŋ Gambia bankoo ye banta la. Ali kodoo ke APS la, serviceolu be i bulu, i la serviceolu miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋolu le mu i ti. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di ko sàkku ci yéen. Fan laa taxaw ni? Maa ngi Gambia. Fan ci Gambia? Maa ngi Cukistan, ci butiku Sisoko Habbat Soda. Xam ngeen kan mooy Sisoko Habbat Soda? Moom mooy médecin prophétique VIP de sa génération. 2009 la commencé faju ba 2023, musul am retour bu négatif. Yow mi ànd ak hémorroïde interne, externe, yow mi ànd ak rab, yow mi nga xam ne da nga ànd ak fibrome, yow mi nga xam da nga ànd ak goitre, yow mi nga xam da nga ànd ak diabète, yow mi nga xam da nga ànd ak nerf sciatique, yow mi nga xam da nga bëgg a aar sa bopp, yow mi nga xam ni cat da laa sonal, yow mi nga xam ne da nga gaaw a fàtte, ci kàttanu Yàlla, li Yàlla maye, bu fekkee nangu ko, boo ñëwee ci Sisoko Habbat Soda, incha Allahu rabbi, di nga am tan. Sisoko Habatu Sauda, niŋ ali lafita ka jaata kendeyaa soto, ali ye baluu jaata kendeyaa kono, ali taa ali ye booroolu saŋ Sisoko Habatu Sauda. Booroo siifaa bee le be i bulu, niŋ a maŋ ke saayaa booroo ti. Ali taa booroo saŋ Sisoko Habatu Sauda. Hello, this is Active TV again for another fast and quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jiyaa, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ɲaa koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be tendiŋ His Excellency President Adama Barrow la aniŋ a la office-o, i ka a fo miŋ ye ko State House of the Gambia, daameŋ ye a loŋ ko president niŋ a la dimbaalu be sabatiriŋ wo le to. State House of the Republic of the Gambia, wo le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fintita ka statement-o bondi, a loo jamfata kendeke, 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 ka a yitandi Gambia diŋolu bee la ko His Excellency President Adama Barrow, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le banke biriŋ a be NPP biroolu taa kaŋ, a be yele kaŋ Gambia bankoo kaŋ, santoo to, saatee to, boloŋ kono, i ye a yitandi ko President Adama Barrow, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le banke, a maŋ naati naŋ puru ka a je ko ka Gambia diŋ wo Gambia diŋ silandi, ko bari President Adama Barrow, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo le ka a yitandi ko nendiroolu aniŋ kumakaŋ jawoolu minnu ye a loŋ ko wo le ka fo medialu kono taariŋ, biriŋ social media, fo radiolu to, fo WhatsApp messageolu to. I ko President Adama Barrow, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka wo maaɲaa siifaalu ke, ka bula moolu la, ka i la wuluuɲaalu taa, ka i saata. I ko president be wo moolu le address kaŋ, wo le mu a be kumakaŋo ɲiŋ yitandi kaŋ wo le to. State House of the Republic of the Gambia, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a banke Angale kaŋo to, n te a bee bondi la noo ali ye jaŋ, nuŋ to video be jamfa la kendeke, n buka lafi video ye jamfa, buloolu ka muta, anduŋ fanaŋ video fanaŋ niŋ a jamfata, a juubee ka koleyaa moolu bulu, i buka video ɲiŋ bee juubee noo. I ye damandiŋ fahaamu jee, wo le ye fisiyaa i ye a kuntuŋ kuntuŋ. Woto ŋa a miira, n be muŋ ke la doroŋ, wo le mu president la buŋo, i ka a fo miŋ ye ko State House, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a bee naati naŋ, n te a bee fo noo la, bari kibaaroo ɲiŋ taata a naata, kumakaŋo taata a naata. I lafita ka muŋ ne fo moolu ye? N bi naa la ŋa wo le saata ali ye jaŋ saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ. State House of the Republic of the Gambia, wo le ye ɲiŋ safeeroo ke i la official Facebook page to. I now quote, this is what they wrote. President Barrow ever determined to consolidate democracy and the rule of law. I ko President Barrow, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ de, a be bambandiŋ ne, a siŋolu be looriŋ kendeke puru ka a je ko ka democracy ɲiŋ taa aniŋ fanaŋ ka luwaa kanta Gambia bankoo kaŋ. In the wake of various reactions to the president's recent comment at political gatherings upcountry, The Office of the President, OP, would like to put the President's remark into context. I ye a yitandi ko, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a ye wo le banke santoto saateyolu to, biriŋ a ye a la kafoo diŋolu kafundi ɲoo ma, a la moolu, Office of the President, i ko i be finti la naŋ, ko i naata ko kumakaŋolu ɲiŋ taa, ka a bee jabakesa moolu ye ɲoo to puru i si a faham noo ɲaameŋ. The President addressed events leading to the fatal shooting and attacks on law enforcement officials and the law-abiding citizens. There is evidence of individual citizens and some associated with a political party who shared audios and postings of hate speeches, incitement of violence and personal insult to public officials, including the President. Office of the President ye a yitandi ko, President Adama Barrow kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le banke ɲiŋ dulaa to de, wo lemu faaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta na law enforcement officer walla moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tankoo kanta Gambia bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ banku diŋolu, moolu miŋ ye a loŋ ko i be luwaa buuɲaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Kumakaŋ jawoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka fo i ma, i ko moolu individualolu, i ko i ye evidenceolu soto le, wo lemu, i ye seedeyandiri kuwolu soto, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuu siifaalu ke, ka moolu taa, ka jafiroolu ke i la, aniŋ fanaŋ ka i attack. President Adama Barrow State House ye a yitandi ko, i ko audiolu be i bulu le de. Moo kuŋ kiliŋolu aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ patiyolu be dendiŋ i be ɲiŋ kuu siifaalu ke kaŋ. I ko audiolu be i bulu le, aduŋ fanaŋ seedeyandiri kuwolu be i bulu le. I ye a yitandi fanaŋ ko, nendiroolu miŋ ye a loŋ ko i ka ke moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu lemu public officialolu ti, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la Gambia mansakunda, aniŋ fanaŋ nendiroo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke president faŋo la. While the President tolerated and ignored most negative incitement and hate utterances, the trend continued unabated on social media posts, online platforms and radio stations. I ye a yitandi ko, biriŋ President Adama Barrow a ye ɲaa kaasi ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke, a naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a tententa ka ke bankoo kaŋ, biriŋ social media baŋ, ka taa online platformolu to baŋ, ka taa radio stationolu to. Recently, we have experienced act of terror resulting in the loss of two precious young lives, leaving a female police officer fighting for her life. I ye a yitandi ko, a maŋ mee baake de, ŋa a je terror attack keta Gambia bankoo kaŋ, biriŋ wo naata ke fondinkee fula la faa ti aduŋ fanaŋ police musoo fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be lepitaanoo to saayiŋ teŋ, fo a be faa la, fo a be baluu la, a be saayaa niŋ baluwo teema. The Gambia is known for its peace, and President Barrow has amply demonstrated his tolerance and peace-loving character, as well as his commitment to democratic values, including the highest regard for freedom and liberty of people. I ye a yitandi ko Gambia bankoo de, a lonta bankoo la miŋ ye a loŋ ko kayiroo le be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Duniyaa bee Gambia suutee ko kayira bankoo loŋ. Aduŋ fanaŋ President Adama Barrow moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye katakuwo bee ke le, aduŋ fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo siifaa bee ke ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko tolerance miŋ ye a loŋ ko, wo le moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka ke moo muɲalaa ti kendeke, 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 a ka kuwo bee taa. Aduŋ fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a commitment o, a ye wo soto kendeke niŋ i naata democratic value la, Gambia bankoo kaŋ. I ko President Adama Barrow moo le mu a ti fanaŋ de miŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu la ɲantoo taa, a ye a buuɲaa kendeke, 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 aniŋ moolu la fansotoo Gambia bankoo kaŋ. At the opening of the National People's Party, NPP, regional bureaus in the rural Gambia, the president stated that his party is working on sustainable strategies and has learned lessons from past president and disappearance of their parties at the end of their respective tenure. He called on his party members and supporters to unite and work together. I ko President Adama Barrow, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le banke, biriŋ a be a la regional bureau yele kaŋ NPP, Daameŋ ye a loŋ ko a keta santoto saatewolu to. I ko President Adama Barrow kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a wo le banke, wo lemu a la party de, i be feeroolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le landi kaŋ puru ka a je ko i ye karaŋ i la mistakeolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke. I ko President Adama Barrow a ye a la moolu kumandi NPP puru i ye kafu ɲoo ma, i bee ye ke kiliŋ ti, aduŋ fanaŋ i ye dookuwo ke ɲoo la. Additionally, President Barrow called on Gambians to unite as people, cautioning against unacceptable vice like insult and hate speech through social media and other platforms. The president mentioned some specific media platforms allowing people to rain insult on innocent citizens in the name of democracy and freedom of speech. I ko President Adama Barrow a naata lafandiroo ke a la ɲiŋ kumakaŋolu la ka a yitandi ko Gambia bankoo moolu de, i bee ke kiliŋ ti, ŋa kafu, ŋa suuru ɲoo la, ŋa ke kiliŋ ti. I ko President Adama Barrow a naata a yitandi fanaŋ ko de, soŋo te ke la ɲiŋ kuwo la de, kuwo miŋ ye a loŋ ko social media platformolu ka nendiri jawolu ke, ka kajafiroolu ke, President Adama Barrow ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a te soŋ na wo la. I ko President Adama Barrow fanaŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye media platformolu doolu toolu fo ka a yitandi ko wolu de i ka programolu ke i la radio, i la media platformolu to, aduŋ fanaŋ moolu ka kumandiroolu ke jee ka nendiroo sanji kese jindi moolu kaŋ ko itelu be democracy le koto, aduŋ fanaŋ kumoo kumandiŋ diyaata moo, i ka a fo miŋ ye ko freedom of speech, i maarii si a fo noo. He pointed out that citizens with different views can no longer hide behind our budding democracy and its values of freedom of speech and association to verbally abuse of officials and their families or intimidate them. You do not have to like Adama Barrow, but you should not also use or create platforms for people to incite violence to burn the country, the president cautioned. I ko President Adama Barrow hani saayiŋ a tententa ka a yitandi ko, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa de, moolu la differenceolu de, wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo bi jee. Bari i maŋ ɲaŋ na i maabo la democracy koto, aniŋ fanaŋ kuma kumandiŋ diyaata moo ye, i si a fo noo, i ka a fo miŋ ye ko freedom of speech aniŋ association, komi i niŋ moo ye ke kiliŋ ti, moo miŋ ye a loŋ ko wo le diyaata i ye. Ka i maabo wolu kooma, ka nendiroo sanji kese jindi moolu ye aniŋ i la family, ka i intimidate. President Adama Barrow ko, i ka a ko, State House ko, i ko President Adama Barrow ko, i te president kanu la noo, bari wo maŋ ɲaŋ na ka ke daliiloo ti ka platformoo yele puru moolu ye naa ka kuwolu ke, ka kuu jawolu ke, aniŋ fanaŋ ka bankoo ɲiŋ taa ka a mala. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, messageoo taata, a naata, a jamfata kendeke. Bari State House of the Republic of the Gambia be muŋ yitandi kaŋ moolu la, His Excellency President Adama Barrow, kumakaŋo muŋ ye a loŋ ko a wo le banke, ɲiŋ biriŋ a be NPP Regional Bureau yele kaŋ. I ko kumakaŋolu le mu muŋ ye a loŋ ko president ye a fo daliiloolu munnu kamma, wo le mu a maŋ a fo ka moo silandi, bari a ye a fo le puru moolu muŋ ye a loŋ ko i be kuu jawoolu ke kaŋ. Komi President Adama Barrow ye a fo ɲaameŋ, kuu jawoolu ɲinnu i si a bula. Ɲiŋ ne mu nataaloo ti miŋ ye a loŋ ko State House of the Gambia ye wo le post, biriŋ i ye president wo la ɲiŋ kumakaŋo naati naŋ, President Adama Barrow. Nataaloo miŋ ye a loŋ ko a ye sisoo taa, a ye a konkoŋ, wo nataaloo i ye wo le bondi State House of the Republic of the Gambia i la pageoo to. Kumakaŋolu ɲinnu jamfata kendeke, bari a bee taata naata puru ali ye a fahaamu noo ɲaameŋ, komi n ka muŋ ke, waatoo muka soto waatoolu bee la, anduŋ fanaŋ muka lafi video ye jamfa, bari n na waatindiŋo muŋ ye a loŋ ko wo le ka tara n bulu, safeeroolu niŋ i naata, moolu muŋ ye a loŋ ko i la karaŋo maŋ jamfa, woto moolu muŋ ye a loŋ ko safeeroo maŋ, a karaŋo maŋ sooneyaa i bulu, puru ka naa nte fanaŋ na londindiŋo ye muŋ dii n na, ka jaba kese wota ali ye Mandinka kaŋo to, kumakaŋolu to, wo ye a tari a maŋ ke safeeroo dammaŋ ti, puru ali si a fahaamu noo ɲaameŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii, n be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋo daa wo daa, Alamaa Ala ye kayiroo dii a bee la. This is Active TV Update. Polisolu dooyaa la. Ngay tuutiloo police. I be a fo la na democracy niŋ dictatorship wo le be ɲiŋ bankoo. Ngay wane democracy amu si dictatorship. Dictatorship le ɲiŋ bankoo kaŋ, ate te loo la wo dulaa to, a ye bii a moo dulaa to. Bi dictatorship ne ko yo do ta. A wo press conference ke daameŋ, polisolu be a tara la dole, i ye a ɲanko, i ye a siki, i ye a fayi kasoo kono. Barrow man nas a bee fo. Waaye foofu lépp lu ko ne wax na ko fa. N si a fo a ye ko. Ne ko wax ne. Niŋ a tara democracy maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Su fekkee ne réew mi amul démocratie. Keeri faatulaa platform wo te soto la Gambia kono jaŋ. Su fekkee ne lu nekk ci gannaaw du am ci Gambie bi fii. Niŋ democracy maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Democracy amuta nti Gambia. Niŋ m be keeriŋ radio station, wo le tara la Gambia kono. Ko i be hewti radio station di hewti Gambia bi sine. Niŋ a tara democracy maŋ tara ɲiŋ Gambia kono. Democracy amuti réew mi. Niŋ radio le be diyaamu la, wo te diyaamu la. Radio yi nga ne di nguur gi di fi wax. Bari m be a fo la i ye ko. Waaye dinañ leen wax ne. N ŋa chance bee dii i la le. Dinañ leen jox chance yëpp. Bari luwaa tiɲaa niŋ kuma kuntaŋo niŋ wo siifaa, n te soŋ na a la koteŋ. Waaye ndax loi ak waxi ndontal bi dañ ko wax. Because bankoo te tara noo la luwaa ti jee. Bankoo te tara noo la meŋ ye a loŋ ko luwaa ti jee. Benn réew du mun a dox bu àndut ak loi. Nte moo dii, Ala ye n maakoyi le. Man Yàlla daf ma dimbale. Anduŋ Ala ye n sutura fanaŋ. Te Yàlla may na ma sutura tamit. Mennu ye n kuluŋ fanaŋ, i bee mu diina moolu le ti, Ala ye n dundi diina moolu kono. Mu am dugg ci nit ñi nga xam ne ñu am diine lañ. Niŋ meŋ ko nte mu n domboo ti ɲiŋ bankoo kaŋ faŋ. Man ki ma xam ne yow vraiment xam nga ci réew mi. I be kumoolu le fo kaŋ, kumoolu meŋ ye a loŋ ko meŋ boyita sareetoo to, wo le ka wo kuma ti. Wax yi ngay wax, wax yi ci daal ci sareet moo koy wax. Nte ye ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa n na fondinkeyaa bee ke jaŋ ne. Man réew mi fii laa defee suma ndaw. Moolu ye n loŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ. Nit ñi xam nañ ma ci réew mi. Moolu mennu maŋ n loŋ kuntaŋyaa la. Nit ñi xamuñ ma ci ñàkk fayda. Moolu mennu maŋ n loŋ kuu kuntaŋ kee la. Nit ñi xamuñ ma yëpp ñàkk fayda. Moolu mennu maŋ n loŋ dolo miŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kenn du ma xamee naan sàngara ci réew mi fii. Moolu ye ke ma seedeyaa doroŋ ne. Loolu yëpp dinaa ko may dëgg. Bari n ka a fo i ye ko. Waaye dañ ko wax ne. NPP jaŋ. NPP fii. I maŋ naa caahaanoo la. Duñ caaxaan ñu. N na kuwo bee la. Lépp lépp lañ pare. N niyo laa a la jee le. Dañ ci teg suñu bakkan. Niŋ bankoo be tara la NPP le buloo kono. Waaye te réew mi ci loxo NPP. Luwaa le taamandi ko dookuwo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Parce que liggéey la ñuy def ci réew mi fii. Saama saama. Ëllëg ëllëg. N bi taa Ɲaani Jaa siloo yele la. Dinaa dem uti yoon Ñaani Jaay. Niŋ n bota jee ŋa taa Biroo yele.